Hnub no yeej ncig tuaj txog puag nraum tshav nyuj no tuaj saib saib nyuj tag, muab nyuj xav xav tshuaj xav twm tag, tawm los mus tsev na. Tawm los mus tsev los txog ntawm kev no yuav los hais ob peb lo kwv txhiaj, vim hais tias tau ntev hnub ntev caij nyoog no lawm tsis tau hais kwv txhiaj lawm, yuav los hais peb lo kwv txhiaj. Ua ntej no yuav tham pem ua ntej ib pliag yom. Nyob li muaj ob tug muam nyob, ib tug nyob rau Luam Nab Thas, ib tug nyob rau Ub Dum Ntxhais. Neb twb hais neb ob lub zos tab sis peb ho tsis nyob koom teb koom chaw ces nej cov niag zos txawv txawv qhia los kuv twb tsis niam paub lawm thiab yom. Es neb hais tias tij laug Txawj Zoo, ua cas koj niam hais kwv txhiaj heev ua luaj li koj thiab? Ua cas peb niam mus ua neej los ua cas tsis txawj mus ua neej? Nim no niam mus tau txiv tsis zoo, pog yawm niam tsis nyiam kiag li, nyob tsis tau thiaj li ua nkauj thim rov qab los no. Koj ua tiag koj tsis tham ob peb los rau wb mloog seb yog li cas tiag no yom. Tab sis qhov no kuv yuav teb rau neb ob tug muam hais tias kuv tsis paub hais tias nej mus ua neej ho zoo li cas, tab sis raws li qhov kuv tus kheej xav kiag yom, peb cov ua niam ua txiv peb xav li hais tias lawv los tej zaum lawv yeej xav li kuv thiab yom. Peb pam xeeb yuav nej cov nyab los lawm na, xav li ntawd. Mas tsis yog yuav dawb, nws yog yuav poob txog plaub tsib caug lab nyiaj thiaj li tau kuj koj mus nrog lawv nyob. Yog li ntawd no tej zaum koj ua ntxhais los yog ua muam koj tsis txawj coj, koj mus coj tsis haum lawv tsev neeg, luag thiaj tsis xav hais koj xwb, tsis yog lawv tsis nyiam koj. Vim tau kuv hais li ntawd, poob txog plaub tsib caug lab thiaj tau nej mus rau lawv tus tub. Tej zaum nej ncauj hav heev, ntuj kaj nej tsis txawj sawv, nej cuav zos heev, tham pem ntau heev, ces tej qho nej ua tej yam uas luag tsev neeg luag tsis nyiam. Tsis tag li ntawd, tej zaum nej mus ua tug heev, yog lawv tug lawm ces nej txawm tsis kov tsis hais vaj vom tsis hais teb vom nyuag noob qoob noob tsa vom cog txiv hmab txiv ntoo vom txhua yam. Yog yus cov no ces yuav ua npaum cas los ua, tab sis yog niam yog txiv cov no ces nej nkaum zog nej tsis ua lawm. Noj ib pluag tag tsis nyob hauv tsev, noj ib pluag tag mus cuav zos xwb, dim plaws hauj lwm mus cuav zos xwb. Tsis hais qaib npua kuj ib yam, tsiaj txhu kuj ib yam, khoom liaj teb kuj ib yam, qoob loo kuj ib yam. Tej zaum nej ua ua tug ne, los yog nej tham pem ne ncauj hav heev tab sis tsis ua hauj lwm. Nej coj li no, ho tsuav yog yus ua ib yam yus ua ib cim lawm no ces xav muab dab tsi los yus muab rau yus cov neej tsa luag ntxhi xwb, yog kwv tij ces yus nkaum zog, ho yus neej tsa ces muab npaum cas los tau no ces ua no luag kuj tsis nyiam yus thiab. Es kuv tham luag luag ob peb los li ntawd rau nej, kuv xav ntseeg tau hais tias yuav kom nyob nyob lawv yeej tsis nyiam nej mas tsis muaj li, kuv xav kiag li ntawd na cov muam na. Yuav tsum yog nej tsis txawj coj, nej mus lawv qua tshoob qua kos lawv hais tias muab koj mus rau lawv, lawv yog kom yoog lawv tsev neeg lawv coj li cas kom nej yoog li ntawd no. Tab sis nej mus nej tsis yoog yom, ces nej coj tej yam nej tsis zoo no ces luag laj laj hais nej xwb, ces luag tsis hais nej ces zoo li nej luag tsis nyiam nej xwb. Mas kuv xav tias kom nej cov muam yog nej hnov lawm los kom nej zam txim rau kuv thiab, ho pauv nej cov siab ntsws thiab mus ua neej thiaj zoo. Es kuv twb tsis txawj tham, kuv tham ob peb los luag luag ob peb los li ntawd vim hais tias koj cia li noog li ntawd xwb ces kuv tsis paub hais tias yog qhov ib yog li cas qhov ob yog li cas kom kuv paub teb rau koj. Nej ob tug muam na, es thov zam txim thiab. Es dhau los mus rau seem saud yom, es kuv los hais ob peb los kwv txhiaj. Txoj kwv txhiaj no tus niam, tus nyab Vam Xeeb, xeem Vwj, nyob lub zos Hib Nas Nis, lub xav Huiv Tum, lub hwm Kiv Sab. Es yog li ntawd koj twb thov txoj kwv txhiaj no ntev ntev lawm, koj hais tias txiv Koob Meej, cas koj niam hais kwv txhiaj luaj li koj, hais ib txoj kwv txhiaj rau wb seb cas zoo li wb tseem tsis muaj kwv muaj tij kiag li, ntuj tom qab niam cia li tuag lawm thiab, nws ua ua ntsuag kwv ntsuag tij cas yuav tu siab ua luaj ne, koj niam hais txiaj hais txhua rau sawv daws lawm thiab no. Es kom pab hais txog rau koj no twb tiv koj nib ntev kawg li lawm thiab os nyab. Thov zam txim na, thov zam txim, hnub no yuav los hais ob peb lo kwv txhiaj rau neb tab sis kuv tsis txawj thiab os. Vim hais tias cov neeg qhau tuaj coob coob los tham tib co kwv txhiaj sib nrauj sib tso thiab kwv txhiaj ntsuag thiab tsis muaj kwv muaj tij thiab no ces hais ntau ntau tas zog li lawm, twb tsis paub hais tag nrho lawm thiab. Tab sis neb thov ib zaug lawm ces cas lub pees lawm, lam hais ob peb lo ua ke rau neb ua neb ntiag tug na, txhob xav li cas. Zoo tshaj plaws ces yog nkauj muam los mus yus muaj, kwv tij los mus yus muaj thiaj tsis tu siab xwb os. Yog yus tsis muaj ces txawm ua zaj twg los yeej tu siab los. Nej yawm, ntuj teb thiab yuav txiv tub suab txim hnub los puag niam ceeb tsis pheej yeej los ua neej es yuav los koom txiv nyob yus niam plab ntshe yuav tsis txawm los ua neej es lawv txawm los thawm xeeb ua neeg ces muaj nkauj muam los coob coob es kwv tij tsheej niag pab mog thaum me ces tseem sib ceg coj sib chab los ntuj tom qab hlo tag muaj plaub muaj ntug los muaj tim ua ntej los kwv ntxawg tuaj ntxuag kwv nrab nqus tes ntxhias lawv luag tim qab zoo li txiv tub ces tsis txawm los thawm xeeb os mog los thawm xeeb yog leej niam leej txiv ib leeg tub twm zeem twm kawg tsis muaj kwv muaj tij koom niam koom txiv yug ib plab no leej niam leej txiv lub me tuam ncauj yag npab ua cas ntuj tom qab no kuv leej niam los tus me tub hlob tiav txum tag mus tiav npab nws ho yuav tau pom sawv tau nyab niam yug tub tsheej tsheb tau ntxhais tsheej niag pab los tsis muaj kwv muaj tij yog leej niam leej txiv yug koom rau xya koom ntshav los ua lub neej ces muaj plaub muaj ntug ntxhov li txoog los tsis muaj tus nres nrog tus pab kuv leej niam kom tus me tub mus ua ntej los tsis muaj leej twg lawv nws qab sim neej no tsis quam los txias ntsis kua muag poob li nthab mog ua cas ntuj tom qab Hmoob tsis muaj mog leej niam tseem cia li tuag, cia li tso kom tub nws nyab quas ntsuag rau ntus tos. Qab mas Hmoob tu siab tshaj lawm tiag tiag os. Ib txiv tub tu siab tshaj, sib lawm qab tiag, ua cas los ua lub neej thawm xeeb los ua neej nim los koom niam koom txiv nyob yus niam cev los ua cas tsis txawm los thawm xeeb, luag tes ces lawv muaj muaj Hmoob lawv tshwm sim los ua neej los muaj ces tes niag pab kwv tij tsheej niag tsev lawv muaj plaub muaj ntug los leej tig mus ua ntej, lawv qab los muaj kwv leej li, leej li kwv nrab ntxuag leej kwv ntxawg nqus tes ntxhias ua ntej. Mo yuav mus lawm tsheej niag kev zoo li kuv leej niam tus me tub ntxawg ces nim tsis txawm los ua neeg yuav los thawm nyob yus txiv pw los pw leej niam cev los yug tau zos los ua neej los tsis muaj Hmoob, tsis muaj ib tug yog leej niam leej txiv yug ib plab tuaj los ua ke sim neej no muaj plaub muaj ntug los txiv tub twb mus ua ntej los tsis muaj tus yuav nqus tes ntxhias nrog kom tus me tub mus ua ke sim neej no sab lam daws tuaj yuav pab nres mas Hmoob ntus tom qab no Hmoob tsis muaj ces kom leej niam cia li ploj cia li tuag lwm tsu rau av luam sib puag ntse tseem muab kom tub nws nyab nraug li plhuav tso ua ntsuag ciam quas zig qees rau hauv ntiaj teb ho Hmoob sim neej no. Ntuj teb tiag leej niam tus me tub ua ib siab tiam neej no tsis txawm los thawm xeeb los ua neej ib zaug los tsis muaj. Kwv muam tig ces tu siab tshaj plaws, nco ntsoov hnub twg txom koob txom hmoo tuag tas nce hlo, ntxwm sib nyoog yuav mus ua tham teb tiag lus liab tuag. Kom nto roo kuv leej niam tus me tub yuav rov los thawm xeeb ua ntiam teb ib sim hmoob ces mam mus nrhiav dua ntau tuam ko ntawv nyob kom thoob kom los ua nees dua tiam ob mam los nrhiav dua kwv dua tim kom coob coob mog los ua lub neej tiam ob thiaj tsis tu siab txias ntsis thiaj li tsis ntws nws kua muag thiaj tsis poob mog Hmoob sim neej no ua ib siab kuv tsis txawm hais rau koj ces ua ib siab hnub twg ntag ntsuj tuag nthi mam li los ua npau suav tus toog rau leej niam leej txiv kom sau siab nruj zog ua tham teb tiag lus liab kom nto tom leej niam leej txiv tus me tub twm zeem ces yuav rov los thawm xeeb ua neeg dua mam los nrhiav dua kwv dua tim kom tau kwv tau tim nrog los ua lub neej tiam ob txias ntsis thiaj li tsis poob nws kua muag thiaj li tsis los ces chim siab ua luaj npaum li no.